O, tu luft. Ale w sumie... Ja... Gwałtownie spadnie, mapki tlenowe wypadną automatycznie. When released, pull the nearest mask towards you. This will activate the flow of oxygen. Ale mam ujęcie. Ale ja patrzcie jaki dziwny język. Dotarłem, moi drodzy. Jest zimno, deszczowo, mokro i dziwnie, inaczej jak na Śląsku. Nawet kamyki są inne. Islandzkie piwa. Tak, poleciałem sobie na Islandię, ale może od początku. Słuchajcie, do zmontowania tego materiału zbierałem się dobre, no nie wiem, z Islandii wróciłem już chyba z 2, jak nie z 3 tygodnie temu. No nigdy nie miałem dobrej pamięci. I wiecie jak to u mnie jest z montowaniem vlogów z różnych tego typu wycieczek, imprez i tak dalej. Idzie mi to delikatnie, rzecz ujmując, bardzo opornie. A jeszcze do tego, że tam na tej Islandii nakręciłem chyba ze 100 takich kilkunastu sekundowych fragmentów, bo wiecie jak to jest z kamerowaniem takich wycieczek. A byłem tam 5 dni, także tym bardziej było z czego wybierać. I zanim to wszystko przebrałem, wywaliłem te jakieś takie nieudane, to potem posegregowałem, podciąłem, jeszcze raz potem przejrzałem, co by się nadawało, a co nie, no to trochę minęło, żeby przysiąść do skończenia tego przedwczoraj? Nie, wczoraj, czyli 4 października i okazało się, że co? Że oczywiście usunąłem sobie z pulpitu cały projekt zapisany w Adobe Premiere i musiałem wszystko robić od początku, także z uciechą to wykonałem, ale zdenerwowałem się, w sumie i tak na tym YouTubie nic nie zarabiam, to mogę powiedzieć ofen, wkurwiłem się, ale dało mi to jakąś taką motywację, że zmontowałem to od początku, czego efekt tutaj widzicie na ekranie i no nie bardzo wiedziałem tak jakby jak się do tego zabrać, w jakiej formie to zrobić i stwierdziłem, że po prostu będą sobie leciały w tle i wy będziecie mogli sobie oglądać te moje nagrywki stamtąd, właśnie z Islandii, z południowej części Islandii, które jeszcze dałem radę nakręcić aparatem, który już w tym momencie nie żyje, jak wiecie, jeżeli orientujecie się, oglądaliście wcześniej, słuchali albo wpadali na streamy. A ja po prostu poopowiadam wam to, co jeszcze pamiętam z tamtego mojego pobytu. Jakie generalnie wyniosłem wrażenia i czy polecam wycieczkę w takie odległe miejsce, takie dość egzotyczne, inne od tych oklepanych wszystkich Grecji, Hiszpanii, Włoch albo innych Bułgarii, czy Chorwacji. Powiedziałem chyba Chorwacji wcześniej, nieistotne. Coś takiego trochę innego. W każdym razie po pierwsze, to była moja pierwsza podróż samolotem. Nigdy wcześniej nie leciałem samolotem, nie bałem się jakoś szczególnie, są ludzie, którzy się boją samej koncepcji latania samolotem. Ja się jakoś nie bałem, zawsze chciałem samolotem polecieć
i zawsze mnie to jakoś ciekawiło, także bardziej się jarałem tym niż się bałem. Bardzo mi się podobało, bardzo to było fajne, w sumie nie różniące się jakoś bardziej od jazdy autem czy autobusem, no tylko że jest trochę wyżej. I że w trakcie jazdy podają, można sobie kupić jedzenie, które jest niewiarygodnie drogie, ale to do drożyzny i do cen jeszcze przejdziemy. Także podobała mi się jak najbardziej, podróż samolotem mi się podobała. Niestety też, ale wyszedł u mnie taki defekt, że jak lądowaliśmy w Reykjaviku, to po prostu zacząłem czuć niewiarygodny ból w prawej powiece, jakby ktoś wbijał mi w nią igły, a jednocześnie jeszcze czymś naciskał. Okazuje się, że po prostu przy nagłej zmianie ciśnienia, kiedy samolot potem gwałtownie zniża się do lądowania, to po prostu moje zatoki mają taką jakby taki defekt, że bardzo mnie boli tutaj gdzieś zatoki w okolicy tego prawego oka, aż całe mi załzawiło i niestety tak samo miałem przy lądowaniu w Reykjaviku i tak samo potem miałem podczas lądowania we Wrocławiu, bo wracaliśmy na lotnisko do Wrocławia. Także niestety już wiem, że to będzie taki mój defekt, jak chodzi o latanie. Niemniej jednak wrażenia wyniosłem bardzo pozytywne. I teraz tutaj sobie nawet zrobiłem taki plik, taki dokument tekstowy mały w notatniku, żeby wam wszystko to powiedzieć, bez żadnego wycinania, bo wiecie, że ja jestem pracowity jak trzeba, a jak nie bardzo trzeba, to taki dość leniwy i oszczędny, w tym taki, że chcący robić jak najmniej, żeby zrobić się jak mniej narobić, także nie będę nic ciął, lecę tutaj na żywioł, także mam nadzieję, że mi tu nagle nie wpadnie, nie wiem, policja do pokoju czy coś, bo bym musiał przerwać to nagrywanie. Miejmy nadzieję, do tego nie dojdzie, ja tu sobie nawet sprawdzę czas całego nagrania, jest ok. Słuchajcie, po pierwsze ceny, jest drogo, jest bardzo drogo. Islandia jest generalnie krajem drogim, nawet nie z perspektywy Polaka, Ślązaka, Cebulaka, Biedaka, ale no generalnie na tle krajów innych europejskich jest po prostu krajem drogim i zaraz po wylądowaniu tam w ogóle sklepy, restauracje i wszystko jest zamykane dość wcześnie, także jedynym miejscem w okolicy, w którym można było coś jeszcze zjeść na ciepło, było KFC. No i tam do tego KFC żeśmy zajechali, tam za kasą oczywiście Polak, do tego też zaraz przejdę. No i zamówiłem sobie taki zestaw najprostszy, twister taki, wiecie jak jest twister w KFC i frytki. Nie, i do tego picie z dolewką jakieś tam, czy bez dolewki? Już nie wiem, z dolewką chyba, tak jak u nas. To normalnie kosztuje w Polsce jakieś, no nie wiem, 15 zł, 20 zł może w porywach, ale chyba nawet nie. Tam dałem za to prawie 50 zł. Tak, prawie 50 zł za taki podstawowy zestaw KFC i to jest dobrym probierzem tego, jakie tam są ceny. No na przykład kiedy wchodzimy do takiego sklepu, takiego ogólnie spożywka i inne rzeczy, taki odpowiednik powiedzmy naszej Biedronki może, o to by było najodpowiedniejsze, bo tam w ogóle nie uświadczycie takich marek jak te tutaj w Europie kontynentalnej, czyli jakieś tam Tesco, czy tam Leroy Merlin, Intermarché, nie wiem, tego tam generalnie nie ma, oni tam mają swoje sklepy, co oczywiście jest na ich korzyść, bo to wtedy państwo zarabia i tak może się rozwijać, a nie jest zdominowane obcym kapitałem. Ale przechodząc do sedna, ceny są takie, że odpowiednik takiej na przykład kanapki naszej, która u nas w Biedronce kosztuje gdzieś tam 6 zł, 7, wiecie, taka gotowa spoko kanapka do zjedzenia, tam kosztuje nie mniej niż 1000 koron, czyli w przeliczniku jakieś 30 zł. No i to wam powinno dać obraz, jakie tam generalnie są ceny, tylko że przy zarobkach Islandczyków, które są no wysokie, bo nawet po zapłaceniu mega wysokich podatków, które tam są o wiele wyższe niż w Polsce, to im powiedzmy, nie zarabiając jakoś tak mega superancko, w przeliczniku miesięcznie wychodzi powiedzmy 10 000 złotych gdzieś tak, no w tych granicach, także kupienie nawet wtedy kanapki za 30 zł, czy zapłacenie 50 zł w KFC nie jest jakieś niewiarygodnie duże, ale jak ktoś tam przylatuje w celach turystycznych, no na pewno jest to drogie. Teraz właśnie ci Polacy, moi drodzy, są tam wszędzie, od samego początku. W terminalu na lotnisku, jako ochrona na lotnisku, w sklepach, jako gdzieś obsługa w sklepach, jako pomoc w sklepach, w urzędach, na pocztach, jako
No kasjerzy, już mówiłem, no dosłownie jako turyści też, w restauracjach, jako kelnerzy, kucharze, Polacy są tam dosłownie wszędzie, na każdym kroku. No ale to wynika z tego, że wyobraźcie sobie, że Islandczyków jest mniej więcej tyle ludzi co w Katowicach, na cały kraj, czyli jakieś tam 350-370 tysięcy, z czego Polaków jest z 50, z czego większość ludzi, całej populacji Islandii mieszka gdzieś w Reykjaviku i okolicach, bo jest stolicą, a to jest miasto mniejsze od Bytomia. I tam też mieszka większa część tych Polaków, także po prostu to się tak rzuca w oczy i ten efekt jest taki, że ci Polacy są dosłownie wszędzie i jest tam ich tak dużo. No w rzeczywistości jest i tym bardziej jeszcze przybywa. Z takich ciekawostek, takich rzucających się w oczy, wielkich takich jakichś szoków, co takie jest odmienne tutaj od Polski, czy tu Europy w ogóle środkowej, zachodniej, kontynentalnej, to, że na przykład dzieci, 13-letnie dzieci normalnie, które pracują na przykład na kasie w sklepie, weszliśmy tam do sklepu i moim oczom ukazał się, prawda, 13-letni chłopiec, który siedział gdzieś tam na kasie i obsługiwał klientów, co było takie do mnie no niespotykane. Okazuje się, że dzieci w takim wieku tam normalnie mogą pracować. No i co? Całkowicie inny krajobraz, prawie zero drzew, płasko, gejzery, wulkany, całkowicie inna flora, szczególnie nawet piasek jest inny. Czajcie czarny piasek na plaży, bo wiadomo, wszystko gleby wulkaniczne i tak dalej, to całkowicie inaczej wygląda niż u nas. No ale pięknie, po prostu przepięknie, bardzo unikalnie to wygląda. Znaczy ja nie byłem nigdy w żadnym kraju skandynawskim i w ogóle jakoś nie zwiedziłem zagranicznych krajów nigdy. Byłem w Anglii, tam w Niemczech, we Francji, ale nigdy gdzieś tak dalej. Także na pewno bardzo, bardzo pięknie te wszystkie właśnie wodospady, gejzery, całkowicie coś innego niż tutaj. Także jeżeli by ktoś się zastanawiał nad tym, czy warto Islandię zwiedzić, no to co mogę powiedzieć? Tak, na pewno warto się wybrać. Jest taki okres w roku, gdzieś pod koniec wakacji, czy na początku września, gdzie te bilety są tanie, po 300, po 350 zł w jedną stronę, bo tak normalnie to nawet po 1500 zł. Także na pewno warto się wybrać i Islandię zobaczyć, bo to jest całkowicie coś innego niż tutaj. Dodatkowo jest czysto, jest zadbanie, czegoś takiego właśnie brakuje mi w Polsce trochę, że generalnie jest ta duża dbałość o tą przestrzeń publiczną, jest po prostu czysto i zadbanie. Czysto i zadbanie. No. I to w zasadzie tyle, co chciałem z takich ważniejszych rzeczy powiedzieć, co zapamiętałem. Ani to, co ja wam opowiadam, ani to, co tutaj możecie zobaczyć na ekranie, na pewno nie odda wam tego, jak to tam wygląda na miejscu. Krótko mówiąc, polecam wam się tam gorąco wybrać. Możecie też jakieś moje zdjęcia zobaczyć z tej wyprawy na Instagramie. Także no, to by było na tyle. Dziękuję wam za uwagę. Islandii generalnie Niklaus wystawia duże tak.